i d-iqqimen, dayma ad nuɣal tin azgelli, acu lḥukm, acu teqqar tcerɛit, deg win i yettruḥun ar ṣḥab tḥeckulen, ṣḥab iḥeckulen, yerna acu ay yexdem yiwen bac ad ibeṭṭel ayagi, ṭṭbiɛa-agi? Neṣṣaḥ, a lḥaǧ, tagi ad nehder tura ma yekfi, walakin tura yiwen ay yilin yeɣli deg wannect-agi. Aseqsi-agi yebɣan ṛebbi ma d-yini ttawba, yeɛni ma yella yiwen iruḥ ar temsal-agi n iḥeckulen, neɣ timsal-agi n tḥeckulin, neɣ irkelli, mbeɛd yiwwas yekker-d si lɣefla, yuɣal itub-d ar Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi yatub. Aṭas n layat Ṛebbi d-iqqaren: "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. توبوا إلى الله جميعا." Tura ma yella itub-d yiwen, yuɣal-d ttawba, Ṛebbi yaqbaluhu. Yaqbalu hada ccexṣ, ad t-iqbel, au contraire iḥemmel Ṛebbi ttaib, Ṛebbi iḥemmel ttaib, قابل التوب، نعم، وغافر الذنب وقابل التوب. Yeɛni Ṛebbi yettɣeffar ddnub u iḥemmel lɛebd ma d-itub ar ɣur-s. U lɛebd ad indem, tagi d tamezwarut, ilaq ad indem ayen ixdem, axaṭer i wagi d lexṣara, d ayen n dir, والندم توبة. Lɛebd ma yella yendem ɣef acu yexdem, atan Ṛebbi isemmeḥ-as déjà. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad yeɛzem ur yettuɣal ad yuɣal ar temsalin-agi a lḥaǧ. U ilaq ad yuɣal ad iruḥ ar wid-agi. U ilaq ad yamen acu d-qqaren wigad-agi. Fa لابد الإقلاع وعدم الرجوع. Ilaq ad yuɣal ar temsalin-agi. Lamer di tlata, الاستقامة. Win ay ixedmen akk timsalin-agi, yuɣal itub ar Ṛebbi, ilaq ad iqeɛɛed tura. Ilaq ad ikter nnawafil, ama d taẓallit, ama d tuẓumin, ad ikter. Ad iṣeddeq f udem n Ṛebbi sebḥanu, ad iṣeddeq i igellilen, i imeɣban, i igujilen, u ad iḍleb Ṛebbi lɣufran. As-ini: "A Ṛebbi, aql-i, yeɛni, ɣelḍeɣ, aql-i ɣelḍeɣ ameqqran, semmeḥ-iyi a Ṛebbi, d keččini d Lɣafur Ṛṛaḥim", u Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ, ncallah, irkelli, ama nekni, ama yakk inselmen, ama wigad yeddren, ama wigad yemmuten, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, u ncallah, wigi teɛna temsalt-agi ad d-uɣalen ar ubrid, ad tuben, yeɛni, يبدل الله سيئاتهم حسنات, akken d-yenna Ṛebbi, ad sen-yerr akk seyyi'at-nsen d lḥasanat d ttwab. Akkagi i d-newweḍ ar taggara n tedwilt, nessaram ad ken-nẓer i ddurt i d-iteddun. Uqbel ad nemfaraq, daymen ad nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله.